Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. J'ouvrirai la bouche et elle sera remplie de l'Esprit. Je ferai jaillir une hymne à la mère du roi, et l'on me verra la célébrer avec éclat. Et je chanterai dans l'allégresse sa conception. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Que te chante notre souveraine, ton ancêtre David, faisant vibrer la lyre de l'esprit. Écoute, ma fille, l'allègre voix de l'ange t'annonçant la joie inexprimable. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Toute pure, je te crie joyeusement. Incline ton oreille, écoute-moi. Je t'annonce la conception virginale de Dieu, car tu as trouvé devant le Seigneur la grâce que nul autre n'a trouvée. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. De tes paroles, messager, puis-je comprendre la signification? Comment ce que tu dis se fera-t-il? Explique-moi, comment je concevrai dans la virginité et deviendrai la mère de mon Créateur? Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Tu sembles supputer quelque ruse en mon discours, et devant ta prudence je me réjouis. Courage, souveraine, car si Dieu le veut, sans peine s'accomplit ce qui dépasse l'entendement. J'ouvrirai la bouche et elle sera remplie de l'Esprit. Je ferai jaillir une hymne à la mère du roi, et l'on me verra la célébrer avec éclat, et je chanterai dans l'allégresse sa conception. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu, et source intarissable de la vie, tous les chantres qui t'honorent de leurs hymnes. En ta vénérable conception, accorde-leur la couronne des vainqueurs. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Il n'y a plus de chef en Juda. Le temps est donc venu où doit paraître le Christ, l'espérance des nations, mais explique-moi comment je l'enfanterai dans ma virginité. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Vierge, tu peux savoir de moi le mode de ta conception, mais il est impossible de l'expliquer. Dans sa puissance créatrice, l'Esprit Saint, te couvrant de son ombre, en sera l'ouvrier. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Ma première aïeule, pour avoir suivi le conseil du serpent, fut exclue des délices divines. C'est pourquoi je crains ton étrange salutation, prenant bien garde de faillir. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amen. Moi qui me tiens auprès de Dieu, je suis envoyé pour te révéler sa volonté. Pourquoi me craindre ou te garder de moi? Vierge pure, c'est moi plutôt qui te crains et te révère saintement. Garde sous ta protection, ô Mère de Dieu, et source intarissable de la vie, tous les chantres qui t'honorent de leurs hymnes, en ta vénérable conception, accorde-leur la couronne des vainqueurs. Sur la terre est descendu maintenant le Verbe de Dieu. L'ange s'est présenté devant la Vierge, lui disant « Toute bénie, réjouis-toi, qui seul a conservé le sceau de la virginité en accueillant dans ton sein le Verbe d'avant les siècles, le Seigneur, afin que de l'erreur il sauve en tant que Dieu le genre humain. » Gabriel fut envoyé vers la Vierge Immaculée et lui révéla la joie ineffable. Sans semence tu concevras et sans connaître la corruption, car tu auras comme fils le Dieu d'avant les siècles. Il sauvera le peuple de ses péchés, tel est le témoignage de qui m'envoie te déclarer « Vierge bénie, réjouis-toi, qui enfante de façon virginale et demeure vierge même après l'enfantement. » Celui qui siège dans la gloire sur le trône de la divinité, Jésus le Dieu très haut, est venu sur la nuée légère, et de sa main toute pure il a sauvé ceux qui crient vers lui. Gloire à ta puissance, Seigneur. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Du prophète jadis qui a prédit l'Emmanuel, j'ai appris que devait enfanter une Vierge sacrée, mais je désire savoir comment la nature des mortels pourra se mêler à la divinité. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Le buisson ayant reçu le feu sans être consumé, nous a déjà révélé le mystère ineffable te concernant, pleine de grâce inépousée, car après l'enfantement tu resteras toujours vierge.
Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Héros de vérité, resplendissant de l'éclat divin du Seigneur Tout-Puissant, Gabriel, dis-moi sincèrement, comment j'enfanterai sans dommage pour ma virginité dans la chair le Verbe incorporel. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles, Amin. Avec crainte, je me tiens, ô Vierge, devant toi, comme devant la Reine, un serviteur. Je crains donc de te le faire saisir. Comme pluie sur la toison, le Verbe du Père sur toi descendra, comme bon lui a semblé. Celui qui siège dans la gloire sur le trône de la divinité, Jésus le Dieu très haut, est venu sur la nuée légère, et de sa main toute pure, il a sauvé ceux qui crient vers lui. Gloire à ta puissance, Seigneur. L'univers est transporté par ta divine gloire, ô Vierge inépousée, car tu as porté dans ton sein le Dieu transcendant, et tu mis au monde un Fils intemporel, qui accorde le salut à ceux qui chantent ta louange. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Je suis incapable de saisir tes paroles exactement. Bien souvent se sont produits par divine puissance des prodiges merveilleux, les signes et les figures de la loi, mais sans connaître d'homme jamais une vierge n'enfanta. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tu es surprise, tout immaculée, mais ton miracle est surprenant. Seul, en effet, tu recevras dans ton sein le roi de l'univers qui doit y prendre chair. C'est toi que préfigurent les prophéties, les énigmes et les symboles de la loi. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Celui que nul ne peut contenir et que nul ne peut voir, comment pourrait-il habiter le sein d'une vierge que lui-même a créée, et comment vais-je de plus concevoir ce Dieu, le Verbe coéternel au Père et à l'Esprit? Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. Celui qui a promis à ton ancêtre David de placer le fruit de sa lignée sur le trône de sa royauté, toi seul t'as choisi, beauté de Jacob, pour que son Verbe y séjournât. L'univers est transporté par ta divine gloire, ô Vierge inépousée, car tu as porté dans ton sein le Dieu transcendant, et tu mis au monde un Fils intemporel qui accorde le salut à ceux qui chantent ta louange. Le prophète Jonas, priant dans le ventre du poisson, préfigura les 3 jours au tombeau en criant « De la corruption arrache ma vie, Jésus Seigneur des puissances est mon roi. » Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. De tes paroles, Gabriel, ayant perçu le son joyeux, d'allégresse divine je suis comblé, car tu révèles, tu annonces la joie, une joie qui n'aura pas de fin. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. La joie divine t'est donnée. À toi toute la création chante. Divine épouse, réjouis-toi, car seule tu fus d'avance choisie comme pure mère du Fils de Dieu. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Que soit donc abolie par moi la condamnation de la mère des vivants, que grâce à moi sa faute aujourd'hui soit remise et que par moi l'antique dette soit acquittée pleinement. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amin. À ton ancêtre Abraham, Dieu promit de bénir en sa descendance les nations. Vierge pure, grâce à toi, la promesse est accomplie en ce jour. Le prophète Jonas, priant dans le ventre du poisson, préfigura les 3 jours au tombeau en criant « De la corruption arrache ma vie, Jésus Seigneur des puissances est mon roi. » Que retentissent nos accents de victoire en ton honneur, invincible Reine, toi qui nous sauves des périls du combat, Mère de Dieu, Vierge souveraine. Vers toi montent nos louanges, nos chants d'action de grâce. De ton bras puissant, dresse autour de nous le plus solide des remparts. Sauve-nous de tout danger. Hâte-toi de secourir les fidèles qui te chantent. Réjouis-toi, épouse inépousée. Réjouis-toi, épouse inépousée. Un prince des anges fut envoyé du ciel pour dire à la Mère de Dieu « Réjouis-toi ».
et lorsqu'il te vit prendre corps à cette parole incorporelle, Seigneur, il s'arrêta tout interdit et s'écria: Réjouis-toi, car la joie par toi brillera. Réjouis-toi, car la malédiction par toi s'évanouira. Réjouis-toi, relèvement de la chute d'Adam. Réjouis-toi, consolation des larmes d'Ève. Réjouis-toi, sommet inaccessible à la pensée humaine. Réjouis-toi, profondeur insondable même aux yeux des anges. Réjouis-toi, car tu es le trône du roi. Réjouis-toi, car tu portes celui qui porte tout. Réjouis-toi, astre qui annonce le soleil. Réjouis-toi, saint où s'accomplit l'incarnation de Dieu. Réjouis-toi, par toi est renouvelée la création. Réjouis-toi, par toi le Créateur se fait petit enfant. Réjouis-toi, épouse inépousée. Réjouis-toi, épouse inépousée. Le 25 mars, nous célébrons l'annonciation de notre très sainte souveraine, la Mère de Dieu et toujours Vierge Marie. L'ange annonce à la Vierge qu'elle aura pour fils l'ange du grand conseil, le propre fils du Père. Le 25, Gabriel, eau pure comme lys, t'annonce la merveille que l'Esprit opère. Ce même jour, mémoire des saintes martyrs Pélagie et Théodosie mortes par le glaive. Mémoire du bourreau qui, ayant cru au Christ, fut jeté dans un cachot obscur et y trouva la mort. Mémoire du vénérable Sénoufios, le sémiophore. Mémoire des vénérables Tamoun, le reclus à Antioche, Iache, Éphrem, Jérémie, Jean, Georges, Chariton, Attique et Grégoire, disciples du saint hiéromartyr Christophe, patriarche d'Antioche. Mémoire de notre vénérable père Parthène de Kiev. Ce même jour, mémoire de notre Saint-Père Tikhon, patriarche de Moscou et de toute la Russie. Par les prières de la Mère de Dieu et de tous les saints, Seigneur, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen. Ils n'adorèrent pas la créature au lieu du Créateur, les fidèles du Dieu très haut, mais affrontèrent généreusement le feu qui les menaçait, et ils chantaient dans la fournaise: Seigneur digne de louange, Dieu de nos pères, tu es béni. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Tu me révèles qu'en sa grande miséricorde, la lumière immatérielle va s'unir à la matière d'un corps. Joyeuse nouvelle, divine prédication. Et c'est pourquoi tu me dis à haute voix maintenant: béni est le fruit de ton sein. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Souveraine, réjouis-toi. Vierge tout immaculée, réjouis-toi, réceptacle de Dieu, chandelier de la clarté, rédemption d'Ève, retour d'Adam au paradis, montagne sainte, éminente sanctification, chambre nuptiale de l'immortalité. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit. Par la venue du Saint-Esprit, mon âme est purifiée et mon corps est sanctifié. Mon être devient le temple de Dieu, le tabernacle divinement paré, le sanctuaire vivant et la pure mère de la vie. Et maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Comme chambre nuptiale construite par Dieu et comme lampe resplendissante, je te vois, à présent comme arche d'or. Vierge tout immaculée, reçois l'auteur même de la loi, daignant sauver de la corruption la nature humaine grâce à toi. Ils n'adorèrent pas la créature au lieu du Créateur, les fidèles du Dieu très haut, mais affrontèrent généreusement le feu qui les menaçait, et ils chantaient dans la fournaise: Seigneur digne de louange, Dieu de nos pères, tu es béni. Écoute ma vie, Vierge immaculée, et que te dise Gabriel, l'Éternel des saints, formé par le Très-Haut. Prépare-toi à recevoir ton Dieu, car celui que nul espace ne contient, grâce à toi rencontre les mortels, et dans l'allégresse je m'écrie: toutes les œuvres du Seigneur, bénissez le Seigneur. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. La Vierge répondit: l'esprit de tout mortel est dépassé, s'il cherche à comprendre les merveilles que tu me dis. Je suis charmée par tes paroles et cependant je crains que par ruse tu ne m'éloignes de Dieu, comme Ève, bien que tu aies dit:
toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. À ces paroles, Gabriel a répondu, « Voici ton doute dissipé. Tu l'as bien dit, l'affaire est difficile à démêler. Mais te fiant aux paroles de tes lèvres, ne doute pas, comme s'il s'agissait d'une invention. Crois plutôt à la réalité, puisque je m'écris joyeusement, toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. » Très sainte Mère de Dieu, sauve-nous. Telle est la loi donnée par Dieu aux mortels, répondit la Vierge Immaculée, d'un amour commun provient l'enfantement. Or le plaisir nuptial m'est inconnu. Comment peux-tu dire que j'enfanterai ? Je crains quelque ruse en tes paroles, bien que tu aies dit toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Bénissons le Seigneur, Père, Fils et Saint-Esprit. Vierge sainte, ce que tu dis, répondit l'ange, correspond aux enfantements ordinaires des mortels, mais je t'annonce que le vrai Dieu ineffablement va s'incarner de toi, comme il le sait, et je m'écris joyeusement, toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Et maintenant, y toujours et dans les siècles des siècles, amin. Tes paroles, dit la Vierge, me semblent vérité, car tu es venu en messager de la joie commune, et puisque je suis pur d'âme et de corps, selon ta parole, qu'il me soit fait, et que demeure en moi le Dieu pour lequel je chante avec toi, toutes ses œuvres, bénissez le Seigneur. Écoute ma fille, Vierge Immaculée, et que te dise Gabriel, l'éternel dessein formé par le Très-Haut. Prépare-toi à recevoir ton Dieu, car celui que nul espace ne contient, grâce à toi rencontre les mortels, et dans l'allégresse je m'écrie, toutes les œuvres du Seigneur, bénissez le Seigneur. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. Que de l'arche vivante de Dieu, aucune main profane n'ose s'approcher, mais que nos lèvres fidèlement ne se lassent de chanter pour la Mère de Dieu, l'angélique salutation. Dans l'allégresse lui criant, pleine de grâce, réjouis-toi, le Seigneur est avec toi. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. En ta divine conception qui dépasse l'entendement, tu ignoras les lois de la nature, ô Vierge, et dans l'enfantement tu échappas aux douleurs maternelles, bien que de nature périssable. C'est pourquoi tu es digne d'être saluée ainsi. Réjouis-toi pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. D'où vient la source de ton lait, ô Vierge Immaculée? Nul mortel ne saurait l'expliquer. À la nature ton sort est étranger, puisqu'il dépasse les lois d'un enfantement normal. C'est pourquoi tu es digne d'être saluée ainsi. Réjouis-toi pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. De ton mystère parlent les Écritures sacrées, ô Mère du Très-Haut. Voyant jadis en effet l'échelle te préfigurant, Jacob s'est écrié, sur elle marche notre Dieu, c'est pourquoi tu es digne d'être saluée ainsi. Réjouis-toi pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. Merveilleux prodige, celui qu'ont révélé à Moïse, divin prophète, le feu et le buisson du Sinaï, et dans la suite des temps, cherchant son accomplissement, il dit, c'est dans la Vierge Immaculée que je le verrai, lorsqu'on lui dira, comme à la Mère de Dieu, réjouis-toi, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Annonce terre une grande joie, louez cieux la gloire de Dieu. Montagne t'appela Daniel en esprit, Isaïe, génitrice de Dieu, Gédéon te vit comme toison, sanctuaire te nomma David, un autre à la porte du Seigneur, et l'archange Gabriel devant toi s'est écrié, réjouis-toi pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Le chef des puissances angéliques fut envoyé vers la Vierge pure par le Dieu Tout-Puissant, lui annoncer l'étrange et ineffable merveille, l'incarnation de Dieu et son enfantement virginal, afin de recréer l'ensemble du genre humain. Peuple, répandez-en la bonne nouvelle.
Réjouis-toi, divine Mère, délivrant le premier père de l'antique malédiction. Réjouis-toi, vénérable Mère de Dieu. Réjouis-toi, mystique buisson. Réjouis-toi, lampe d'or et trône royal. Réjouis-toi, échelle et porte du Seigneur. Réjouis-toi, nuée légère, char divin. Réjouis-toi, sanctuaire, montagne sacrée, tabernacle, table où repose le pain de vie, urne contenant la main des cieux. Réjouis-toi qui délivre la mère des vivants. Par les prières de ta très sainte Mère et de tous les saints, Christ notre Dieu, aie pitié de nous et sauve-nous. Amen.